Lôn kalon nyan hinoe le murit-murit di Loangen dan pat laén. Lôn salah saboh lôn beuet di Loangen. Thon 70 lôn beuet dayah Abu Kurot Lintang. 5 thon lheueh nyan, lôn seumeubeuet di Darussaadah karena Abu Walid Al-Abu neulakée bantu bak ulôn tuan, droeneuh nyan pimpinan, bék lé lôn gisa Kurot Lintang. Kemudian tanggal 78, uroe Rabu, lôn jak u Malikus Saleh. 7 buleuen bak Abu Malikus Saleh nyang duek sinan siat, tapi watée kamoe hana aséng meubacut ngon Abu Malikus Saleh. Nyang lheueh nyan lôn jak u Lueng Angén, tanggal 20 buleuen 12 malam Rabu thon 78. Sehingga thon 90 ngon nyoe keuh sapat-sapat kamoe ngon Al-Mukarram Teungku Balia, Abi Ishak, dan gurée-gurée nyang laén di sideh sapat-sapat. Nyan, thon 90 lôn woe keunan u Paya Pasi. Jadi gurée ulôn tuan, Abu di Loangen, Abu di Panton. Dan nyang irsyad dak watée lôn woe keudeh hingga abéh ubuk lapée ureuëng nyan, ka barô geupeursilakan treun u lapangan. Ya. Jadi Abu di Lueng Angén dan Abu di Panton, gurée droeneuh nyan di Samalanga, bak Abon di Samalanga. Abon di Samalanga, teuh gurée neuh Abuya di Labuhan Haji. Abuya Labuhan Haji droeneuh nyan neubeuet di Aceh 3 buleuen, paleng treb 6 buleuen. Nyan bék, ya, peugah jeuet, tapi bék neuturot. Lé Abu di Krueng Kalé dan Abu Syekh Abdul Wahab Jakarta dan ulama-ulama Aceh geumupakat, meunyoe meunan takirém Al-Mukarram Abuya Labuhan Haji keudeh u Makkah. Nyan, 21 thon ka gét malém nyoe bahkan woe di Labuhan Haji. Di tanyoe 21 thon baru tajak. Ha, jeuet bék turot ata nyan. Ha? Jadi, meunyoe meunan, 23 thon neuseumeubeuet. Umu Abuya 44 thon. Ha, murid Abuya satu cukup ramé ureuëng nyang alim, tapi nyang di ateueh that nyang cukup beureukat lhée droe ureuëng. Abu Tanoh Mirah, Abon di Samalanga, tu blang blaih dih. Atau tambah nyang sidroe teuk Abu Peurti. Nyang maksud beureukat ubena kader di Aceh mulai droeneuh nyan. Ho nyang taseutôt. Ha, pat neubeuet Panton, Abon Panton neubeuet bak Abon Samalanga. Pat neubeuet di Loangen, di Loangen neubeuet bak Abon Samalanga. Abon Samalanga neubeuet bak Abuya. Pat neubeuet Blang Bladeh, Abu Blang, tu Blang Bladeh neubeuet bak Abuya cit. Pat neubeuet di Tanoh Mirah, murid Abu Tanoh Mirah, Abuya. Jadi, ileumèe di Aceh, Abuya Labuhan Haji teumasok na neubeuet siat di Krueng Kalé. Ya. Gurée di Abu Krueng Lintang, meunyoe awai neucetak kader, Abu Krueng Kalé, Abu Suluk Sukun, Abu Syafi'i Harun dan laén-laén. Tapi oleh nyan cetak kader, tinggai ileumèe di Aceh melalui ileumèe Abuya. Abuya pat neubeuet lheueh di Aceh, neubeuet di Makkah bak Syekh Abi Al-Maliki.